Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngut ai hpang, dai ni nang kaw du sa wa ai, Michigan buga hpung hta shanu nga ai kanu num ni yawng hkra hte hte, mungkan ting kaw nga ai kanu ni yawng hkra hte hpe ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngu na shakram dat mayu nngai law. Kanu num ni ngu ai shaloi hta, nkau mi gaw dinghku de sai, ma lu sai ni hpe sha shadu ma ai. Rai timung, dai ni ngai hku na tsun mayu gaw, dinghku de sai, ma lu sai kanu num masha n re ai, hkawn tung hku na nga taw tim, kanu zawn re tsawra myit, myit masin rawng ai, sharin achyin ya chye ai, tinang a kahpu ni, kana ni, kanau ni na kasha ni, kashu ni hpe yu lanu lahku chye ai kanu ni yawng hkra hte hpe, ngai hku na nanhte yawng hpe grai arawng la ya nngai, ngu na ndai kaw na shagrau mayu ai law. Dai ni, ngai na mungga ga baw hpe gaw, atsam marai hte hpring ai sari rawng ai kanu, ngu na jaw da ai. Myit anhte tsun masai hte maren, anhte mungkan ga ntsa hta pra wa ai shaloi gaw, kanu n nga ai sha kadai gaw n pra ai. I, yawng hkra hte kanu lu na pra wa ai hkrai re. Dai gaw, anhte grau nna gaw, yawng hkra hte kanu num ni yawng hkra hte shakrut ra ai gaw, atsam marai hte hpring ai, ngut jang, sari rawng ai kanu ni tai na matu gaw grai ahkyak ai. Dai ni na, mungga a matu Chyum daw hpe gaw, ngai hku na, Ga Shagawp laika, daw kaba 31 i, daw kaji 10 kaw na 31 hta hta na tsun mat na re. Anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi, grau nna gaw, ga shaka dingsa hta gaw, anhte Chyum ninghkring nkau mi tsun chye ai, la ni she grau shagrau hkrum ai, la ni hpe she Karai Kasang grau favor jaw ai ngu hku na tsun chye ma ai. Rai tim, anhte Chyum laika kaw amying rawng ai kanu num ni gaw grai gaw shau na re. Ga shadawn n re i, Ruhta n re, Debora n re, anhte kaji kachyaw ram hpe sha anhte dai, Esther n re, kaji kachyaw hpe sha anhte tsun da na re. Rai tim, anhte ndai Ga Shagawp laika, daw kaba 31 kaw yu ai shaloi gaw, kanu num hpyi ni hpe ma shagrau da ai, sha-a da ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ngut ai hpang, anhte ndai Ga Shagawp laika, daw kaba 31, daw kaji 10 kaw na 31 du hkra hpe gaw, dai ni, anhte Yuda htung hpe atsawm hkan ai Yuda masha ni gaw, dai ni dai na du hkra, grau nna la ni gaw, shanhte dai ni dai na du hkra naw, hti nga ai ndai Ga Shagawp ga hpe alut i, recite galaw ai, by heart. Dai gaw gara ten hta shanhte galaw ta nga jang gaw, Sabbath day rai n du shayang na, Friday shana gaw, shanhte galoi tim ndai Ga Shagawp hpe hti let, shanhte a madu jan ni, shanhte a kanu ni hpe shagrau ai lam anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte kanu num ni hpe mung Karai Kasang gaw la ni hte maren ahkyak tawn nga ai, shakawn shagrau nga ai ngu hpe anhte chye lu ai. Dai hpang ndai Chyum daw hpe anhte atsawm hti mat ai shaloi gaw, hpa baw hpe ma mu lu ta nga, kanu num langai hku na, shi a gun dinghku, shi a madu wa hpe gara hku sak jaw ap nawng mat ai, ngu hpe ma anhte mu lu ai. Kalang lang anhte ga si lang ai i, sak jaw ap nawng ai, English gaw submissive byin ai, ngu tsun ai shaloi hta, num ni mahtang she grau lami madang nem na la ni grau tsaw re ai majaw, num ni gaw la ni hpe submissive byin ra ai, sak jaw ap nawng ra ai ngu hku na chye na shut ma ai. Teng ngang dai lachyum hpe tsun mayu ga n rai nga ai. Kanu num ni hku na shanhte a gun dinghku kawa la ni hpe gara hku hkungga la ra ai ngu hpe tsun mayu ga she re. Ndai ga hpe gaw, kanu langai gaw, hkawhkam Lemuel ngu ai hkawhkam wa na kanu gaw, shi kasha hpe ka da ai laika, ngu hku na anhte ndai Ga Shagawp daw kaba 31 nnan daw de hti yu yang mu lu ai i. Dai gaw, hkawhkam Lemuel gaw, Lemuela i, Jinghpaw gaw Lemuela gaw kadai ta, nga na anhte sawk shagun yu shaloi gaw, hkawhkam Lemuela gaw kadai re ngu na, dai ni dai na du hkra, ati ja i, kadai n tsun lu ai. Rai tim, Chyum ninghkring nkau mi gaw gara hku na shadu ma a ta nga, hkawhkam Lemuela ngu gaw, hkawhkam Solomon mai byin ai. Shi na, myen hku tsun ga jang, kalau nam e mai byin ai. Shi gaw ga shakawp ni laika ni ka shaloi lang ai amying mai byin ai, ngu na chyum ninghkring nkau mi gaw tsun ma ai. Dai gaw, anhte 1 kaw na daw kaji 1 kaw na 10 hpe hti yu shaloi ma, hkawhkam Lemuel a kanu gaw shi kasha hpe sadi jaw da ai. Grau na lam lahkawng hpe sadi jaw da ai. Langai gaw hpa baw hpe sadi tawn shangun ai ta nga jang, saw seng lau klak ai num ni hte n sa kayau na matu, dan e kanawn mazum n galaw na matu, nambat lahkawng gaw, tsabyi ngu ai, tsa chyaru ga ni ni hpe n lu na matu ngu na shi kanu gaw shadum da ai. Dai hpang e, daw kaji 10 kaw na 31 kaw she, shi a kanu gaw hkawhkam gaw hpa baw tsun da ai ta nga, kaning re num gaw sari rawng ai num, kaning re num gaw atsam marai rawng ai num re, ngu na shi kanu gaw shi kasha hpe sang lan dan ai. Chyum laika kaw hti yu shaloi mung, sari hte hpring ai num ngu na gaw, anhte tsun da hkrum ai wa gaw kadai hpe ma mu lu ta ngu jang, Ruhta hpe ma mu lu ai. Ruhta gaw hkawhkam Samuel a na, ga hku tsun na, great great grandmother i, shi na kawoi du ya, kawoi di daram rai na nga i, dai zawn re re hpe anhte mu lu ai. Dai kaw she, anhte ndai kaw yu na, atsam marai hte hpring ai, sari rawng ai kanu gaw kaning rai re ta, ngu hpe gaw, ngai gaw she ga baw masum hku na, dai na, dai ni, ndai gaw garan achyan mayu ai law. Nambat langai hku na gaw, atsam marai hte hpring ai sari rawng ai kanu, sari rawng ai num ngu gaw, shi gaw manu rawng ai, manu dan ai num re. Dai hpe anhte daw kaji 10 kaw hpa baw tsun da ai ta nga, shi gaw lungseng hta grau hpu nga ai. Anhte English hku na gaw hpa baw tsun da ai ta nga, she is worth far more than rubies. English hku gaw rubies nga jang, patamya. Rai tim, anhte ga bai gale shaloi gaw, anhte Jinghpaw ni hte grau na ni ai gaw lungseng rai taw rai majaw gaw, lungseng ngu hku na anhte tsun da ai re. Dai zawn re atsam marai hte hpring ai sari rawng ai num gaw, patamya hta pyi grau manu dan nga ai da. Anhte kalang marang gaw patamya nga jang gaw, gade gaw n hpu na re ngu na nkau mi gaw shadu yang shadu na, rai tim, nkau mi gaw na ga na rai, anhte Myen mungdan kaw na pru ai patamya ngamau ngu ai dai patamya gaw gade ram manu dan nga ta nga jang, mungdan langai hta pyi pyi tan jau nga re majaw gaw, mungdan langai hta pyi grau manu dan ai ngu hpe anhte chye lu ai. Dai zawn re, atsam marai hte hpring na sari rawng ai num gaw, dai zawn re patamya mungdan langai hta grau hpu ai patamya hta pyi grau manu nga ai, nga na Chyum laika hta tsun da ai. Dai re ai majaw, gade ram pyi manu dan na ngu hpe anhte mai sawn na sai re. Ngut ai hpang, dai zawn re manu rawng ai kanu ni hpe gaw hpa baw byin ai ta nga jang gaw, shi a madu wa gaw shi hpe ma kam ai da. Dai lam hpe gaw daw kaji 11 kaw gara hku tsun da ai ta nga, shi a madu wa shi hpe hpa nga nna, hpa nga nna, kam hpa nga ai. Shi hte seng na, shi madu wa gaw suspect byin na, i, shi hpe n kam na, n sen na lam, hpa n nga ai, shi hpa galaw tim, shi hpa tsun tim, jaw na re, hkrak na re ngu lam, shi madu wa gaw shi hte seng na, sep kawp, ndai n sen ai lam n nga ai. Dai zawn re num gaw sari rawng ai num re da. Ngut ai hpang, dai zawn re manu rawng ai num ni gaw da, madu wa a matu ma kaja ai lam hpe sha tam ya ai. Madu wa gaw shi hte kanawn mazum ai a majaw, shi hte nga ai majaw, shi hte hkringran la ai majaw, sum ai lam hpa n nga ai da. Dai hpe gaw, daw kaji 11 kaw sha matut nna hpa baw naw tsun da ai ta nga, shi gaw matsan mayan n hkrum na ra ai da. Shi gaw ngu gaw, dai madu wa gaw, la dai gaw, dai zawn re, manu dan ai, manu rawng ai num hpe la ai re ai majaw, matsan mayan n hkrum na re, ngu pyu nga, akyu rawng na ra ai, akyu lu na ra ai, ngu na tsun yu ga re. Ngut ai hpang hpa baw naw tsun ai ta, nga jang gaw, dai madu wa gaw dai zawn re manu rawng ai num hpe lu la ai re ai majaw, la dai gaw mungkan ga hta asak hkrung hkawm sa shaloi hta mung hpa baw byin ai ta, nga jang gaw, shi gaw ngang grin ai, Myen hku tsun ga nga jang gaw, lu yat ti ai, affirm byin ai. Daw kaji 12 gaw gara hku tsun da ai ta, nga jang gaw, shi gaw shi a prat dingsa, madu wa a matu, n kaja ai n rai, kaja ai hku hkrai tam nga ai, prat dingsa. Ndai zawn re madu jan a majaw, ndai zawn re madu wa gaw prat dingsa lu tsap ai ngang grin taw nga ai re. Ngut ai hpang, dai zawn re manu dan ai, manu rawng ai num hpe gaw, shi a madu wa ma shakawn nga ai. Daw kaji 29 gaw gara hku tsun da ai ta, nga jang, amyu shayi law law wa kaja ma ai. Rai tim, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai, ngu nna shi hpe shakawn wu ai. Mungkan ga ntsa num kaja gaw grai law na re. Rai tim, nang gaw shanhte hta grau ai, ngu na shakawn ai hkrum na ra ai. Dai gaw manu dan ai num ni re. Ngut ai hpang dai zawn re, manu dan ai num gaw, shi a gun dinghku hpe ma manu shadan chye ai num re. Daw kaji 27 hta hpa baw tsun da ai ta, dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna, lagawn ai shat n sha nga ai. Dinghku masha ni hpe atsawm sha yu yu nna, shi dinghku a lam shi galoi tim myit sawn sumru ai, dinghku hpe galoi tim yu nga ai. Ngut ai hpang shi gaw hpa baw naw byin ai ta, nga jang gaw, kasi kaja naw re ai. Daw kaji 15 gaw hpa baw tsun da ai ta, nga jang, nhtoi grai nhtoi yang shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe amu bungli hparan ya nga ai. Nhtoi re nhtoi shi kaw na shi gaw jau jau rawt nna, shi a ningmu ningtau wa, shi a kashu kasha ni sha na matu lusha lajang ya ai sha n-ga, tinang nta kaw nga ai mayan ni hpe pyi bungli hparan ya ai. Dai ni dang na anhte ndai mungdan kaw chyawm me gaw, moi lai wa sai ndai i, ndai ga shaka dingsa prat na zawn mayam ni gaw n lu sai. Rai tim, anhte ni kaw nga ai ndai Michigan buga hpung hta shanung ai kanu num ni kaw mung, ndai zawn re atsam gaw nga na re ngu ngai kam ai. Maga mi hku na bungli galaw ai, maga mi hku na tinang a kashu kasha ni hpe yu na, shanhte sha na, shanhte bu na, hpun na, shanhte machyi makaw hkrum wa jang, tsi gawk sa na ni kaw na hkawt yawng, nkau mi gaw ngai hkrai sha shakut taw kanu num ni pyi nga ai. Dai zawn re, manu dan ai kanu ni mung, anhte Michigan buga hpung hta nga nga ai mu lu nga ai. Dai majaw ma arawng la ai. Ngut ai hpang, ga baw kaba lahkawng hku na gaw, dai zawn re, atsam marai hte rawng ai, sari rawng ai kanu num ni gaw, kaning re akyeng lailen ma shanhte kaw nga ai ta, nga jang gaw, shanhte gaw dinghpring ai ni re. Dinghpring ai ni re. Sari rawng ai num hpe kadai wa mu lu a ta, nga na ga shakawp sumshin nga ai daw kaji 10 hta san da ai. Sari rawng ai num gaw, shanhte dinghpring ai num gaw, hpa baw chye galaw ta, nga jang gaw, shanhte kaw na hpaji rawng ai ga ni hpe sha tsun shapraw chye ai. Shanhte n-gup aga kaw na pru ai ga si shagu gaw, hpaji hte hpring ai ga si ni sha pru ai. Ngut ai hpang, shanhte dai zawn re dinghpring ai kanu num ni, sari rawng ai kanu ni hpa baw naw kata na, bungli hpe shakut shaja chye ai kanu num ni re, lagawn lamawn re n re ai. Ngut jang, shanhte kaw business mindset ngu ai, ndai tinang tam ai ja gumhpraw, tinang a madu wa tam ai ja gumhpraw ni hpe n yawm mat hkra, hpa baw ni galaw ra na, hpaga yumga hku na mi rai rai, I, tinang a nta kaw hkai lu hkai sha hku na mi rai rai, gara hku galaw na ngu ai sawn chye ai myit masin ma rawng ai da. Ngut ai hpang, hpa baw ta, matsan dum chye ai, n lu lu n lu sha ni hpe garan kachyan ai, yak hkak ai ni hpe karum kahtau chye ai da. Ngut ai hpang, kaning rai naw chye rai ta, nga jang, prepared for the future ngu, shawng hta byin wa na a matu tau hkrau hkyen lajang chye ai. Anhte law malawng kawa la ni gaw, nta kaw nga tim, hpawt ni hpa sha na hpa yang anhte daram n sawn chye ai. Kanu num ni chyawm e gaw, hpawt ni nye kasha jawng sa jang, hpa baw hpai sa na, hpa baw sha na, nye madu wa hpa baw sha na, dai hpang gaw daw, hpa baw naw galaw na, nga galoi tim, tau hkrau sawn chye ai myit masin rawng ai da. Dai gaw hpa baw ta nga jang, sari rawng ai kanu num ni a na atsam hta na langai re. Ngut ai hpang hpa baw ta da, dai zawn re kanu num ni gaw da, sharin shara num kaja ni ma re ai da. Tinang a kashu kasha ni hpe kaja ai hku na sharin achyin chye ai ni re. Ngut ai hpang, shi a gun dinghku a matu sak jaw ap nawng mayu ai myit masin rawng ai re. Sak jaw ap nawng mayu ai myit masin rawng ai da. Dai hta na grau dik htum ai gaw hpa baw ta nga yang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit masin rawng ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit masin rawng ai da. Dai gaw myit, tsun mayu gaw grau nna lagawn lamawn re myit n rawng ai. Lagawn lamawn re myit n rawng ai, hpa na tsun da ta nga yang, ndai grau na Ga Shagawp laika, daw kaba 18, 9 hpe hti yu shaloi da, hpa baw tsun da ta nga yang, tinang a amu makan hta lagawn ai wa gaw jahten jabyak ai wa hte kahpu kanau daw nga ai. Jahten jabyak ai wa hte kahpu kanau daw ai, lagawn ai. Tsun mayu ga gaw, lagawn lamawn re myit masin rawng ai gaw, mara hku na tsun mayu ga re. Hpa na nga, tinang hpe jahten jabyak na rai nga gaw, dai re ai majaw, sari rawng ai, dinghpring ai kanu num ni gaw, lagawn lamawn re lam ni, mara lu ai lam ni hpe galoi tim koi yen nna, galoi tim shakut shaja nga ai da. Ngut ai hpang hpa baw ma tsun da ai ta nga yang gaw, lagawn ai shat n sha shangun ai ngu na, daw kaji 27 kaw ma tsun da ai. Byin mai hku sha lagawn lamawn re n hkyen ya ai, mu mu mai mai hkyen jaw ya ai hpe mu lu ai da. Dai ni, anhte mungkan ga hta yu dat ai shaloi, nawku hpung hpe yu na kun? Anhte gun dinghku hta yu na kun? Organization i uhpung uhpawng langai hpe yu na kun? Rawt jat galu kaba ai uhpung uhpawng hpe yu dat jang, law malawng mu mada ai gaw, kanu num ni a shakut shaja ai lam ni hpe grau na mu lu ai. Kanu num ni a shakut shaja ai lam hpe grau na mu lu ai. Nawku hpung hta mung, kanu num ni a shakut shaja ai lam yawm mat jang, dai nawku hpung gaw htum mat wa chye ai, n-gun yawm mat wa chye ai. Ya, anhte MIKBC buga hpung kaw sha pyi yu yu ga, anhte kanu num ni gade shakut shaja ai, Karai lam hta, lam amyu myu hta shakut shaja ai. Anhte kawa la ni pyi n lu hkan galaw shi ai lusha gam kyu hpyi lam ni hpe mung, kanu num ni gaw woi galaw taw nga ai. Dai gaw kaja ai lam re. Michigan buga hpung ya dai ni dai na na zawn, rawt jat galu kaba wa ai mung, kanu num ni a atsam lawm ai. Anhte kanu num ni gaw masha hku na she yu dat jang gaw, akya rai tim, n-gun atsam grai rawng ai ngu hpe anhte mu lu ai. Anhte Myen ga malai nga i, ပုခက်လွဲသောလက်က ကမ္ဘာကို အုပ်စိုးတဲ့သူကို မွေးထုတ်ပေးနိုင်တယ်။ Anhte kanu num ni gaw yu jang he akya rai tim, atsam grai rawng ai ni re. Mungkan hpe up hkang na kashu kasha ni hpe pyi shalat shaprat lu ai kanu num ni re. Dai re ai majaw, anhte kanu num ni wenyi lam hta hkrat sum mat jang gaw, dai nawku hpung mung shi hte shi wenyi lam hta hkrat sum wa na re, shi a madu wa mung wenyi lam hta hkrat sum wa na sha re. Anhte kanu num ni shakut shaja jang, wenyi lam hta su hprang rawt jat jang, shi a num ningtau wa mung su hprang rawt jat wa na, nawku hpung mung su hprang rawt jat wa na re. Ngut ai hpang, anhte sari rawng ai kanu num ni, dinghpring ai kanu num ni gaw, ga ngwi ga pyaw hpe tsun shaga chye ai. Ga ngwi ga pyaw hpe tsun shaga chye ai. Hpaji rawng ai ga ni tsun ai. Hpaji rawng ai ga hpe tsun ai hta n-ga, tsun ai ga si shagu mung masha ni madat pyaw hkra, hkap la chye hkra tsun shaga chye ai da. Dai gaw, daw kaji 26 hta baw tsun da ai ta nga jang, shi n-gup hpaw yang, hpaji ga pru nna, shi a shinglet n gaw n wai ai tara tsun nga ai da. Shi a shinglet kaw na pru ai ga ni gaw hpa baw ta? N gaw n wai ai tara, English gaw faithfulness, n gaw n wai ai tara hpe sha tsun pru nga ai. Dai ni, anhte sari rawng ai kanu ni tai na matu, anhte n-gup ga kaw na pru ai ga si ni gaw, tengman ai lam rai ra ai, hpaji rawng ai ga ni rai ra ai, ngut ai hpang, dinghpring ai ga ni, n gawt n wai ai ga ni hpe anhte tsun chye ra ai. Ngut ai hpang, anhte dai zawn re, sari rawng ai kanu ni gaw da, shanhte shakut shaja ai shaloi, ya gan shakut dat, n kam sai law ngu na hkring mat dan re n re ai da. Shi gaw galoi tim shakut shaja nga ai, steadfastly. Hkring na bai galaw dat, bai galaw dat, hkring dat, n kam sai law nga na, give up galaw dat dai hku n re. Galoi tim shi myit n daw n hten ai hte sha, shakut shaja nga ai. Shi ndai gaw anhte a baw tsun da ai ta, nya daw kaji 16 gaw, 15 gaw, nhtoi grai nhtoi yang shi rawt nna, nta masha ni hpe sha hpa garan, mayam num ni hpe amu bungli hparan ya ai. 16 gaw hpa baw bai tsun da ai ta nga, shi sumru yu nna, hkauna mari nga ai, shi nan galaw nna, lu ai gumhpraw hte tsabyi tsun hkai nga ai. Dai ni dai na chyawm e gaw, anhte hkauna galaw ai kanu ni gaw, ndai America kaw gaw n nga sai le i, rai tim, anhte nta kaw nga ai ja gumhpraw ni hpe myit tsun ai hte maren, gara hku rawt jat wa hkra galaw na ngu na, shi gaw galoi tim sawn nna, sut sawn nna galaw shakut shaja nga ai kanu num ni re. Daw kaji 24 gaw ma hpa baw tsun da ai ta nga jang, she makes linen garments and sell them da. Shi gaw ndai sumpan ni hpe da nna, dai hpe hpa baw ta, gat kaw dut ai da. Tsun dan mayu gaw, gumhpraw lu na lam hpe ma shi gaw tam shakut shaja nga ai, ngu nna tsun da ai re. Hpang jahtum nambat masum hku na gaw, anhte atsam rawng ai, sari rawng ai kanu num ni gaw kaning re, kanu num ni re ta nga jang gaw, myit mada chye ai, vision tawn chye ai kanu num ni re da. Anhte gara ten hta hpa baw byin wa na, tinang kasha ni hpe gara shani hta gaw, gara tsang hta du hkra shakut na ngu na shanhte pandung tawn chye ai kanu num ni re. Grau nna gaw shanhte gaw hpa baw hpe vision chye tawn ai kanu num ni re ta nga jang gaw, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam hpe shanhte pandung chye tawn ai kanu num ni re da. Daw kaji 30 gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai, nga na tsun da ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni, anhte sari rawng ai atsam marai hte hpring ai kanu num ni byin na matu gaw, ahkyak dik ai gaw hpa baw ta nga jang gaw, Yehowa hpe, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu re da. Anhte kanu num ni yawng hkra de gaw, vision tawn chye ni rai na re, n tawn chye ni ngai mung nga na re. Mayat anhte hpungwai sara kaba kyu hpyi mat ai shaloi ma lawm sai, Chyum laika kaw gaw, Hana, Shi ma re n lu shi ai kaw na, shi gaw ma lu wa ai shaloi, Karai Kasang kaw ap nawng na, Karai Kasang a magam bungli hta ap nawng na, ngu na shi na vision tawn da ai. Dai rai tawn da ai hte maren, Karai Kasang kaw shi kyu hpyi ai, kyu hpyi ai kaw pyi naw, hkinjawng Eli pyi naw shi hpe tsa nang ai he shadu ai ram du hkra nan shi gaw Karai Kasang hpe kamhpa let kyu hpyi ai. Lu wa ai shaloi mung kaja sha shi gaw Karai Kasang hpe ap nawng nna, ma dai hpe atsawm sha sharin shaga re ai majaw, shi a kasha hte hkinjawng Eli a kasha yan gaw wa shakap shai ai zawn, grai shai mat ai hpe anhte mu malu ai. Dai gaw, Hana shi hku nna vision tawn da ai, dai vision hpe mung shi shadik shatup lu ai kanu num re. Dai ni anhte ndai Michigan buga bung hta shanu nga ai kanu num ni yawng hkra de hta mung, vision ngu ai tawn nga na hkrai re. Tinang a kashu kasha hpe gara madang de du hkra shakut na, tawn na, ngu na vision tawn da ai hkrai rai na re. Rai tim, dai gaw tawn da na sha n ngut ai. Anhte nan mung shakut ra ai, dai hta Karai Kasang hpe kamhpa na kyu hpyi na lam gaw grai ahkyak ai. Kalang mi na nhtoi hta da, nawku hpung langai kaw kanu num langai mi nga ai da. Dai kanu num hpe yu dat jang gaw, galoi tim myi man hkran yu jang tim mang ai, hkum hkran yu jang tim mang ai chyu mu taw na he, hpung up wa gaw san ai da. Nang hpa baw byin ai rai nga jang gaw, dai ten hta dai kanu wa gaw hkrap na tsun dan ai da, ngut jang shi na ndai ntsa palawng ni hpe ma raw dan na, shi kasha htwi da ai, kawa da ai hkang ni e shi madun ai da. Shi kasha tsa nang na shi hpe htwi ai, kawa ai, htawng ai, dai hkru galaw ai da. Dai he lani mi na nhtoi hta, hpung up wa mung shi nta de sa kawan let sa ai shaloi, shi gaw hpung up wa hpe tsun dan ai. Ngai da, ndai kasha hpe gara hku galaw ra na kun n chye sai. Ngai hpe galoi tim dai hku zingri nga ai, ngu na tsun ai da. Dai shaloi hpung up wa gaw, akyu hpyi u, Karai Kasang kaw akyu hpyi u, ngu na shi hpe tsun ai da. Dai hku tsun ai shaloi, dai kanu num gaw kalang ta hput di di na, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Karai Kasang, nye kasha ndai masha kaja bai tai wa u ga, ngai akyu hpyi ai. Nye kasha she bai kaja wa na nga jang, ya ngai rawng taw nta tim wan hkru yang hkru mat u ga, ngai n tsang ai. Ngai si yang si mat u ga, nye kasha she bai kaja wa jang, ngai si hkam kau na, ngu na kyu hpyi ai. Dai hpe gaw shi matut manoi na aja wa akyu hpyi shaloi, hpang shata mi shata lahkawng ram na wa ai ten hta gaw, shi kasha gaw nawku jawng de pru wa ai mu ai da. Nawku jawng de pru wa na, myit malai ai hte hpung up wa kaw sakse hkam ai lam tsun ai da. Ngai da, mungkan ga kaw ru jin sai da. Ya ngai masha kaja se tai mayu sai, nga na shi gaw hpung up wa hpe dai hku tsun ai da. Dai lam hpe anhte bai yu shaloi gaw, dai la kasha dai a kanu gaw, shi kasha masha kaja bai tai wa na matu, dai bandung shadaw gaw shi na bandung shadaw rai nga ai, shi vision gaw dai rai nga ai. Dai vision tawn da ai hte maren mung shi gaw Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Karai Kasang kaw kyu hpyi ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a shi kyu hpyi ai nsen hpe na na mahtai jaw ai. Mahtai jaw re ai majaw, shi kasha mung masha kaja bai tai wa sai. Dai hpe yu yang gaw, anhte kanu ni na kyu hpyi ai lam gaw grai ahkyak ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai kyu hpyi ai lam Karai Kasang hpe manoi manat ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam ma gaw, anhte atsam marai hte hpring ai, sari rawng ai num ni a na qualification langai rai nga ai. Anhte myit sumlat ai Hana ma kyu hpyi ai re ai majaw, shi kasha gaw myihtoi byin wa ai, Karai Kasang a magam gun byin wa ai. Dai zawn sha, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, Karai Kasang a ga hpe madat ai majaw, Mawshe a kanu a majaw mung, Israela amyu ni hkye hkrang la ai mung, mayam prat kaw na lawt ai mung, hkrum wa sai. Mawshe a kanu she Karai Kasang hpe n hkrit ai, shi kaw she atsam marai n rawng ai rai jang gaw, dai ni Israela amyu ni mung, Egutu mung hta mayam naw rai nga na re. Mawshe a kanu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, atsam marai rawng ai majaw she, Mawshe gaw Hparaw a hkawhkam a kasha lata de du mat na, Israela amyu ni hpe woi awn ai wa tai wa sai. Dai ni, anhte Michigan buga hpung hta shanu nga ai, anhte kanu kana ni yawng hkra hte mung, atsam rai hte hpring ai, sari rawng ai kanu num ni tai hkra shakut ga, tinang a gun dinghku a matu makawp maga chye ai, gun dinghku a rawt jat galu kaba lam hpe tam chye ai kanu ni tai ga, ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kanu num ni tai ga, mayet anhte kahti galai hta hti mat sai hte maren, anhte gaw Karai Kasang kaw manoi nga ai ni re, tsabyi ru ni rai ga ai. Karai Kasang kaw na asi anhte gun dinghku hta si wa hkra, shakut shaja chye ai kanu num ni tai wa ga, ngu na mungga loi mi hte sha n-gun jaw mi law, yawng hkra hte ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Sak hkrung ai mungga hte ginlen ya mat ai, Sara Lahpai Ladoi Din hpe mung, Karai Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la lu u ga. Ya ndai hkying